АллахӀа Ӏадийгӏа вайга. Ва са вай, фуд дунен чу хьавоагӀаш, марах хӀама дахьаш ва хьона вайна. Я Ӏаьрбий Даьла, Ӏа са аьлар со хьа лайра, Ӏа сайна парз даьдар Ӏибадаташ кхоачашдир аз. АллахӀа Ӏадийгӏа, ва са лай, уж ма аз хьона парз даь Ӏибадаташ ма лай. Уж ма кхоачашдир аз, кхоачаш ма лай, ва са лай, со хьа аьлар хилча. Са духьа даьр марах да, Ӏа са духьа даьр дувцал сона, аьннад Ӏадийгӏа. Из ший духьа даьр марах дар да, Ӏибадат да цига дувцаш дар, Даьла Элчан суннат да, Даьла Элчано ма хетар да хӀамаш дувцаш, я хӀанз дувцаш дар хӀамаш дувцаш. Къемат дийнахьа Дала йоах, са духьа даьр да, са духьа Ӏа даьр дувцал сона, аьнна. Са лай, фарз аз хьона декхар даь, ва са лай волаш со хьа аьлар волаш, аз хьона тӀадахьа хӀамаш да, уж кхоачаш ца дувцар, хӀама чу валар. Ӏа сай духьа даьр да, Ӏа Даьлага аз деш да из хӀамаш, аьнна, Ӏа даь хӀамаш дувцал сона, аьнна. Цу метте дувц, вайна хӀамаш хӀама дувцаш, Даьла Элчано вайна къийдам бе хӀамаш деш. Вай цу суннаташта юкъе эггара деза дар ши нах дувц, дӀадувцаш вай. ХӀана аьлча, эггара деза дар, эггара лоархӀаме дар, эггара хьалха дувца деза саг ва. Керда ха хургдолаш. Вай аьлар, эггара деза дар, Даьла Элчано вайна дитар дола суннаташ малагӀаш да? الإصلاح بين الناس, наха юкъе укх моттиге тоаеш дар да вай. Бусалба наьха хьашташ кхоачашдар да. Бусалба нах зехке дӀа-хьа яхар да, кхоачаш вай дӀа-хьа яхар да. Даьла ший духьа вайна вӀаший дезаш хилар да. Воккхачун сий дар, воккхачун лоархӀам дар да. Дикача хӀаман нах тӀанийсбар да. Дика хӀама, дика ма дика долаш цу сага хӀама хьехар да. Бусалба наьха айпаш, бусалба наха гучадувлаш дола гӀалаташ биндар да. Хьай бусалба веший сий Ӏалордер да, цун сий доадеча метте цун орцагӀа валар да. Бусалба наха сискал телар да, сискал телар да. Хьаьша вахар да, салам-моаршал кхайкадар да, салам-моаршал кхайкадар яхар, вай хьалха дийца, ассаламу Ӏалайкум, вӀашагӀкхийтача салам телар доацаш, из пайхамара суннат вай дийцар да. Салам-моаршал дӀаалалахь. Даьга, вешийга, дезалашка, хӀусамий, новкъостий салам-моаршал дӀаалалахь, аьлча салам-моаршал дӀа-хьа яхар да, из да. Иштта, أن يحب لأخيه ما يحب لنفسه, шийна дукха дезаш дола хӀама бусалба наха дукха дезар да. بر الوالدين, даь-наьнаца геттара чӀоагӀа дика хилар да. الجماعة في الأمور كلها, мел долча белхашкахьа тоабанца из болх хьадар да. Тоабанца дар да. ХӀама дуй, тоабанца. Наькъа ваге, тоабанца вар. Даьла Элчано цхьа ма дувлаш, шоайла бег да шоана, шиннена шоайла гаьна да шоана, кхаьннена гаьна да шоана, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ламаз жамаӀатаца дар деза да. Рузба вайна кхыметтел парз я жамаӀатаца де, из цхьа мара парз дац, вайна низ боаца яр да, вайна хилаца яр да. ХӀара дийнахьа кхо ламаз парз я, вай вӀашагӀкхетта, вайна низ боаца яр да. Цхьа рузба каст-каст де, кӀира ца доагӀаш долча дийнахьа чу, цхьа ламаз, цу дийнахьа чу цхьа ламаз парз я, вай жамаӀатаца де дӀахо дар суннат да вайна. Ер цхьа гӀала дола итт хӀама, боккха дола пайхамара суннаташ дехаш, Даьла ший духьа вай хьадича къематдийнахьа АллахӀа са духьа даьр да кхаьча, ара моллагӀчо вай дӀадаь из хьадаь дале, вай из даьлла дале, ер дагаза даьлла, вай дӀааларгда йиш йолаш. Вай дӀааьлча, кхоана вайгара дӀаэца долаш, Даьла Элчано ма хетта хӀамаш дехаш. Дала йоах: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. ДӀаала царга, нагахьа санна оаш яхе, тхо Даьла дукха везаш да, из Даьла, тха Даьла ва, тхо цунна лаьш да оаш яхе, дӀаала царга, ва Мухьаммад, аз яхар де, аз шоашта дитар ма де, аз шоашта юкъе даьккха хьаэца, дӀаала царга. Цул тӀехьагӀа АллахӀа шух дукха дезаргда шоана. Иштта да хӀамаш дехаш. Цул совгӀа АллахӀа фу даьд? Е ший парз даь доаца хӀамаш дӀаэр, вайна Дала парз даь доаца. Вай Даьла ший духьа хьадича, Даьла ший духьа хьадаь хӀамаш дӀаераш, аьнна, вайна кхоабале дӀаэца долаш пайхамара доккхагӀа суннаташ дӀаераш, пайхамара асхьабаша леладаь долаш, ераш леладаь долаш, чӀоагӀа сутара хинна болаш. АллахӀа хӀара хӀаманах хьадара дий, гӀалаташ бохк. Вай ишкар а яьнна, е гӀалат деш ва, е кхидеккхар ва, е деш ва, е деза вай хьона яхаш, собрани еш, наьха гучабоахаш, коммунисташ болча хана дар из. Партий хьалхашка хьагучабоахаш, нах е гӀалат даьд хьона, е каяться дезаш ва, е партий. Из санна гӀулакхаш да вай леладераш, хьайбаш ва цох Дала. Пайхамара йоах, Дала йоах шоана, ший бусалба веший Ӏайба саго хьулдича, цунгара гӀалат леладича, шун гӀалаташ къематдийнахьа аз хьулдергда шоана, кхоккхе гуча ца доахаш. Хьал вай гӀалаташ да. Са гӀалат цхьан саго хьулдой, цу сага гӀалат, гӀалат доацаш саг вац. Уж гӀалаташ хьаяьлча, латташ хилийта. Къематдийнахьа вай тептараш хьадешаргда, доккхий тептараш хургда, уж тептараш хьадешача хана, хьай кара доацача мехка хьадешаргда уж. Цу махьшаре мел латташ долча халкъа хозаргда из. Нах сийсазбаргба, ийрчабаргба, цу мел яь даь хӀамаш, ийрча хӀамаш. Даьна бӀаргадайча, дунен чу, нана бӀаргадайча, цу сийдолаш долаш, лоархӀаш долаш дола хӀамаш цу дийнахьа даьна, нанна, даьна, пайхамарашта дӀахозаш. А цу дийнахьа хозаргдац шоана аз. Аз цу тептар тӀа дӀадоахаргда шун гӀалаташ, дунен чу Ӏаш, бусалба веший гӀалаташ хьулдой йоах вайга. Аз мел хетта, вай сутара хургдолаш, вай бусалба наьха вошийгара гӀалаташ дӀахьулде, уж ца дувца, вай сутара хургдолаш. Аз мел доацаш вай из ца дувце, пайхамара суннат лорадаьд вай, пайхамара суннатах мел ба вайна. Къематди гарга эттача тӀехьарча заман чухь пайхамара суннаташ дийна даьча 40 асхьабий мел хургба аьннад. Парз лорадеш доацаш, цул совгӀа пайхамара суннаташ дийна деш хинначарна. Ераш да уж суннаташ, керттера суннаташ да ераш, деза дола суннаташ да ераш. Иштта бусалба веший сий доаллача метте гӀийбат деш вац, цхьа шиъ Ӏохайна, кхоалагӀа вуц цар. Цу юкъе воацар вуц бахаш. Цу метте царна орц, цу сага орц ала яьнна. Да Аллахь, цунна кхоачаш дац, из дале, бусалба хӀама яц шун, хьарам да шоана, сий доаллаш да бусалба сага. Дала шоана пурам хинна шоана. Цо даьчул доккха гӀалат да шоана, кхоачаш деш да, кхоачаш деш да гӀийбат дий, цо даьча хӀамал дехар гӀо да шоана, иштта царна тайпара орц ала, вале йоах, кхоана. АллахӀ воацар ва, халкъа юкъе хӀама доацаш хила висача метте АллахӀ воацар ва. Ну, цу дийнахьа хьай бусалба веший орцагӀа ца вале, АллахӀа хьа ванах меттиг доацача хана АллахӀа зувртиг ва хьо вацле йоах. Амма малагӀа мел хетта. Пайхамара суннатах мел ба, цул совгӀа, хьона ийрчача метте, ва хала висача метте АллахӀ ший орцагӀа воагӀа, бусалба сага сий Ӏовоалла. Пайхамара Йемен меттала хьал из, Йемен меттала, карта долчарна хов из, Йемен хьал кӀал йоагӀа Саудовская Аравия. Мекке юкъе йоагӀа, цигача хьалваха ха хиннаяц цунна. Нана къаьна, ийша йолаш, нана хиннай, цу нанега хьежаш, из цӀенъеш, цун сискал лоаттадеш хиннав из. Пайхамара иштта вожаннас, ший нана чӀоагӀа дика вожаннас, Ӏумареи Ӏаьлеи аьннад цо: шоана из бӀаргавайча, шоашта гешт деш дехалаш цунга, цунга алаш, Везан Даьла, гешт де тхона, аьле, дуӀа де алаш цунга, Дала гешт дергда шоана. Хьал цхьа эли йоах цу къамаьла. Ӏумареи Ӏурпал Ӏаьлеи шоай дийна болаш ялсмала хьабаьхка, пайхамара кхаъ баьккха нах ба из. Ший кхаъ баьккха болаш йоах цо царга: шоана из бӀаргабайе, шо вӀашагӀкхете, дехалаш цу вайсига. Гешт де, дуӀа де тхона, аьле, шоашта дуӀа де алаш цунга. Цар аьннад, аьннад из Ӏумара заман чухь, Абу Бакр ваьннача хана. Из Макка вена, бӀаргавайча, нана дӀа а яьнна, ший нана дӀа а елла, цу тӀа ший мукъа ваьннача хана Макка венав из, цигача бӀаргавайна. Иштта тха Даьла Элчано тхога дуӀа де аьнна, аз даьча хана, аз бусалба волча хана, шо цу юкъе доагӀа, иштта Увайсал Къарни цар йоах. Пайхамар волча хьала, ший нана бахьан сий, новкъост волаш, из нана бахьан сий хьала йиш йолаш, мисал, пайхамара бетта баьккха бац, е Далла бетта баьккха бац, нана бахьан сий, пайхамар волча хьа ца волаш, ший нана, ший дийна волаш, пайхамар бӀаргавайна вац цунна, бӀаргагур чӀоагӀа чам хиннаб цунна, чӀоагӀа безам хиннаб цунна. Из нана тӀа хьала йиш йолаш, нана тӀа саг волаш хиннав из. Дала лакхача лачирван табиӀин, эггара веза вола табиӀин, Дала цу табиӀин яхар даьча, асхьабаш дӀабаьлча, шоллагӀа вахача нах ба уж, пайхамар бӀаргавайнача наха тӀехьа боагӀаш бола нах ба уж. Иштта да. ЖамаӀатаца хилар. ЖамаӀатаца, моллагӀа бола жамаӀатаца хьабер, пайхамара аьннача асхьабаша: шо истий волча шун чура ца дезаре, аз тоабанца къоастадац шоана. Шо истий волча шун чура ца дезаре, аз тоабанца къоастадац. МоллагӀа бола тоабанца хьабер. Хьамехь вай Ӏоховше, болх бе вай гӀулакхе, наькъа вай арабаьле, ламаза вай гӀулакхе, тасбихь еш вай хой, моллагӀча метте, моллагӀча гӀулакха тоабанца из хьаер пайхамара суннат да из, пайхамара дешаш да. Цудухьа вай ламаз, жамаӀатаца деш дола ламаз, 27 маьл совгӀат долаш да вай. ЖамаӀатаца хьаьрдечо. Из санна,